Mi qqareɣ akka awal n Ṛebbi, mugreɣ-d yiwet n tseddart, teɛǧeb-iyi-d, bɣiɣ ad tt-id-bḍuɣ yid-wen. Tella di Colossiens 2, verset 10, dɣa s trumit i s-d-ɛawdeɣ s teqbaylit. Yura: Vous avez tout pleinement en lui, qui est le chef de toute domination et de toute autorité. Ad s-d-ɛawdeɣ s teqbaylit, yenna-yak: Deg-s tesɛam kullec s tawant, netta yellan d aqerru n kra yellan d sselṭana. Deg-s tesɛam kulci s tawant. Di Yasuɛ Lmasiḥ nesɛa kulci. D acu i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ? Tella lehna, tella leḥmaya, yella ssmaḥ, yella ḥellu, yella akk wayen akk yelhan n Sidi Ṛebbi. Ini-k, vous avez tout pleinement, deg-s nesɛa tout pleinement. Tnecgwayeḍ ass-agi-nni, lehna attan di Yasuɛ Lmasiḥ, tesɛiḍ kulci di Yasuɛ Lmasiḥ, tesɛiḍ lehna di Yasuɛ Lmasiḥ. Teḥwaǧeḍ ḥellu ass-agi, tella di Yasuɛ Lmasiḥ. Yura daɣenni di Linǧil n Yuḥenna, l'Évangile de Jean, anda k-yenna Lmasiḥ: Usiɣ-d ad fkeɣ tudert, u ad tt-fkeɣ s ṭṭaqa. Amen. Ad namen awal n Ṛebbi, u ad t-nidir.